Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecí báiyaindóre hoóidde, e manúic sairó zon añárar Bangladecí maincór ducmon Indhíyar mazé. E kuttar fua áthaça Nur Kamailla, Mujibba, ite edún darí raikké diya, ite yá daru há de, daru duanot zai, itare moloiddór lager, ite daru há hái, maincóre muk buri goré, añára Bangladecí manúic dórai der, ar e Nur Hásinna zenar fua. E sairó zon Bangladecót then dilé, itaráre gíra gíra haçi félaiyóre añáre dhakibá. Ei sairó zon masudar fuain un óiye de Ruáingaró ducmon, añárar Bangladecí maincóro ducmon, un óiye de dalal. Itará beçiyaindóre Hindustaniré lagai di. Hánkir fuain ei sairó zone Hindustaniré itarár beçiyain lagai di, itarár dalali goré fulicóre, itarár beçiyain lagai de Hindure, Musolmanor maiyafuain nizai nizai lagai de. Toi un óiye de ducmon. E sairó zon, ar zon asé Nur Hásinna buli giya. Itar nam ki nam? Ei, añáttu itar nam man fora giyói, saf darí loi. Toi itará fañsó zone e Indhíyar mazé zedún Bangladecí manúic asé, beggúnoré dahái der, ar Ruáingareyó dahái der, ar e fañsó zon. Ar uggúa ki nam, ki nam, ki nam, há, Ziyora Moinna, há, Ziyora Moinna hánkir fua, íte óiye de bor dalal. Itar beçireyó lagai degói Hindure, itar zerfareyó lagai degói hánkir fuain únore. Bangladecót Allaye eddin na eddin aníle, e itará sairó zonor fothu kiyal gorí hánkir fuaindóre gíra gíra haçi di félaiba. Assalamu alaikum. Ruáinga báiyaindóre yó hoóir, Bangladecí báiyaindóre yó hoóir. Yián furs gorí de.